Selamat datang di channel YouTube saya, Abi Keza. Jangan lupa diklik tombol like-nya, lalu tekan tombol subscribe-nya. Dan semoga video yang saya buat ini bisa menghibur kalian semua. Terima kasih. Wow, yeay, yeay. Assalamualaikum. Abi ada surprise. Ayo unboxing nak. Unboxing. Buka. Apa itu? Buka. Buka, coba lihat. Dalam. Kiri. Wow. Ada mainan baru adek ya. Ciela. Wih, batu mau baksonya. Ini. Kami. Siapa baksonya? Iya, ada sendoknya. Ciela, mainan baru lagi ya. Suka nak? Suka. Terus Abi ada lagi nih. Ada lagi. Coba adek ambil. Bentar ya. Coba itu apa isinya, coba ambil. Coba ambil. Ada apa itu? Coba lihat. Coba lihat. Apa? Unboxing ya. Di unboxing ya ini ya. Wih, ada kacamata lagi. Yeay. Apa lagi itu? Satu lagi. Ambil lagi, satu lagi. Satu lagi ambil. Apa itu? Nah. Ya elah, punya jam. Si elah, mana senyum cantiknya? Bilang apa sama Abi? Bilang apa? Bilang apa nak? Makasih, sama-sama cantik. Yeay, buka jamnya. Ambil. Ambil jamnya. Nih. Nih. Kacamatanya. Yeay, ada jam baru. Kacamatanya pakai dong. Iya, itu. Buka nak. Ya. Buka ya. Happy ya nak ya, senang adek nak. Bilang apa sama Abi? Makasih. Yeay, yeay, ya adek hari ini unboxing mainan masakan set ya. Ini dari produksinya nggak ada ini, nggak tahu dari mana ini, kita beli tadi di pasar ya, di pasar Panorama, pasar di salah satu kota Bengkulu. Sama jamnya juga dan sama kacamata ini. Kayaknya dia kurang suka kacamata ini, mungkin karena gelap ya lensanya. Coba dipakai lagi. Ya, nah kayak taruh di kepala. Nggak mau juga. Nah, ya dah. Ya, jadi kacamatanya sepertinya ditolak ya guys ya, karena kayaknya gelap pas dipakai karena hitam lensanya. Temporal dia suka ini. Nih mainannya. Yeay, adek masak-masakannya. Suka nak? Suka ya. Oke, itu sekian unboxing dari adek Keza, mainan barunya. Ya, sampai ketemu di unboxing berikutnya. Terima kasih.